Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Iti tadubhayasenā ghaṭṭayaṃ aññamaññaṃ vividhavisamavācaṃ uggahiranti ramanti. Satataduritavelā khaggarāsī vahanti dusitalalitacittā yuddhasajjā hesuṃ. Iti muni Kakusandho dīpamāgamma mettaṃ bahuvidhajanasaṅghaṃ nibbutiṃ pāpuṇitvā tadahani sirīsambodhisākhaṃca netvā nidheyya gaganamha jambudīpāgacchi. Evampi Konāgamano munindo datvā bahūnaṃ phalamaggadānaṃ netvā tato dumbarabodhisākhaṃ sopagamasi puna jambudīpaṃ. Evampi Kassapajino varamaṇḍadīpaṃ pattupalaggaratano bahuno janassa datvāna ānīta taṃ vaṭabodhisākhaṃ rūpāpahitvā magamā puna jambudīpaṃ. Pāroha danto citakūṭakumbho anekaso tattha virājamāno so nijjarāsāramadappavāho dhajo yathā hāti purādhipassa. Tasmiṃ samantanagamuddanīlokanātho chabbaṇṇaraṃsinikaraṃ disi paggaranto bhikkhūhi so parivutto sarasāgaranto olokayaṃ ṭhitamakāsi anomavaṇṇano. Laṅkāvadūsumanakuṭakirīṭakūṭa sajjehi tagga-jinarājamaṇīvahanto icchitatthaṃ sivapadaṃ pattimanti loke tandāni vo bhajata sevita sabbakālaṃ. Divā vihāraṃ bhagavā sasaṅgho katvāna kasmiṃ pana kiñci kālaṃ. Mahī yamānesu sadevakesu tato gaturohana ambarasmā. Tasmiṃ sasaṅgho munidīghāvāpiyaṃ thūpāya ṭhāne paramāya bhūmiyaṃ garuṃ karonto janataṃ mahītale nirodhamāpajja nisīdi uttamo. Vihaṅgamānaṃ garudova majjhe migānamajjhe paramova sīho mahāyaso mārabalassa majjhe visārado vītabhayo nisīdi. Sabbantamadammohena nāḷāgiriṃ mahāgajaṃ vessantaro devadattamekkhalā giribhūsaṅgajaṃ vivattamadavegena nāḷāgiriṃ karissaraṃ mettāsaddhānubhāvena sambuddho nimmadaṃ akā. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Iti tadubhayasenā ghaṭṭayaṃ aññamaññaṃ vividhavisamavācaṃ uggahirantī ramanti. Satataduritavelā khaggarāsī vahanti dusitalalitacittā yuddhasajjā hesuṃ. Iti muni Kakusandho dīpamāgamma mettaṃ bahuvidhajanasaṅghaṃ nibbutiṃ pāpuṇitvā tadahani sirисambodhi sākañca netvā nidheyya gaganamhā jambudīpā agacchi. Evampi Konāgamano munindo datvā bahunnaṃ phalamaggadānaṃ netvā tato dumbarabodhisākaṃ sopagamasi puna Jambudīpaṃ. Evampi Kassapajino varamaṇḍadīpaṃ pattupalaggaratano bahuno janassa. Datvāna ānītha taṃ vata bodhisākaṃ, rūpā pahitvā magamā puna Jambudīpaṃ. Pāroha danto citakūṭakumbho, anekaso tattha virājamāno, so nijjarā sāramadappavāho, dhajo yathā hāti purādhipassa. Tasmiṃ samantanaga-muddanī lokanātho, chabbaṇṇaraṃsinikaraṃ disi paggaranto, bhikkhūhi so parivutto sarasā garanto, olokayaṃ ṭhitamakāsi anomavaṇṇano. Laṅkāvadhū sumanakūṭakirīṭakūṭa, sajjehi thagga-jinarājamaṇīvahanto, icchittadaṃ sivapadaṃ paṭimaṃ tiloke, taṃ dāni ho bhajata sevita sabbakālaṃ. Divā vihāraṃ bhagavā sasaṅgho, katvāna kasmiṃ pana kiñci kālaṃ. Mahī yamānesu sadevakesu, tato gato rohaṇa-ambarasmā. Tasmiṃ sasaṅgho muni dīghavapi yaṃ, thūpāya ṭhāne paramāya bhūmiyaṃ, garuṃ karonto janataṃ mahītale, nirodhamāpajja nisīdi uttamo. Vihaṅgamānaṃ garudova majjhe, migāna majjhe paramova sīho, mahāyaso mārabalassa majjhe, visārado vītabhayo nisīdi. Sabbantamadammohena nāḷāgiriṃ mahāgajaṃ, vessantaro devadatta-mekhalā-giribhūsaṅgajaṃ, vivaṭṭamadavegena nāḷāgiriṃ karissaraṃ, mettāsaddhānubhāvena sambuddho nimmadaṃ akā. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Iti tadubhayasenā ghaṭṭayaṃ aññamaññaṃ vividhavisamavācaṃ uggahirantī ramanti. Satataduritavelā khaggarāsī vahanti dusitalalitacittā yuddhasajjā hesuṃ. Iti muni Kakusandho dīpamāgamma mettaṃ bahuvidhajanasaṅghaṃ nibbutiṃ pāpuṇitvā tadahānisasīrisambodhi sākañca netvā nidheyya gaganamhā jambudīpāgacchi. Evampi Koṇāgamano munindo datvā bahunnaṃ phalamaggadānaṃ netvā tato dumbarabodhisākaṃ sopāgamāsi puna Jambudīpaṃ. Evampi Kassapajino varamaṇḍadīpaṃ pattupalaggaratano bahuno janassa datvāna ānīta taṃ vaṭabodhisākaṃ ropāpayitvā magamā puna Jambudīpaṃ. Pāroha danto Cittakuṭakumbho anekaso tattha virājamāno so nijjarāsāramadappavāho dhajo yathā hāti purādhipassa. Tasmiṃ samantanāgamuddhanīlokanātho chabbaṇṇaraṃsinikaraṃ disi paggaranto bhikkhūhi so parivutto sarasā garanto olokayaṃ ṭhitamakāsi anomavaṇṇano. Laṅkāvadūsumanakuṭakirīṭakūṭa sajjehi thagga jinarājamaṇivahanto icchittadaṃ sivapadaṃ pattimaṃti loke taṃ dāni ho bhajata sevita sabbakālaṃ. Divā vihāraṃ bhagavā sasaṅgho katvāna kasmiṃ pana kiñci kālaṃ. Mahiyyamānesu sadevakesu tato gatorahoraha ambarasmā. Tasmiṃ sasaṅgho munidīghāvāpiyaṃ thūpāya ṭhāne paramāya bhūmiyaṃ garuṃ karonto janataṃ mahītale nirodhamāpajja nisīdi uttamo. Vihaṅgamānaṃ garudova majjhe migāna majjhe paramova sīho mahāyaso mārabalassa majjhe visārado vītabhayo nisīdi. Sabbanta madamohena nāḷāgiriṃ mahāgajaṃ vessantaro devadatta mekhalā giribhūsaṅgajaṃ vivattamadavegena nāḷāgiriṃ karissaraṃ mettāsaddhānubhāvena sambuddho nimmadaṃ akā. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Iti tadubhayasenā ghaṭṭayaṃ aññamaññaṃ vividhavisamavācaṃ uggahirantī ramanti. Satataduritavelā khaggarāsī vahanti dusitalalitacittā yuddhasajjā hesuṃ. Iti munikakusandho dīpamāgamma mettaṃ bahuvidhajanasaṅghaṃ nibbutiṃ pāpuṇitvā tadahānisa sirisambodhisākañca netvā nidheyya gaganamhā jambudīpā agacchi. Evampi kho nāgamano munindo datvā bahunnaṃ phalamaggadānaṃ netvā tato dumbarabodhisākaṃ sopagamasi puna jambudīpaṃ. Evampi Kassapa Jino varamaṇḍadīpaṃ pattopalaggaratano bahuno janassa datvāna ānīta taṃ vata bodhisākaṃ rūpāpahitvā magamā puna Jambudīpaṃ. Pāroha danto Cittakuṭakumbho anekaso tattha virājamāno so nijjarāsāramadappavāho dhajo yathā hāti purādhipassa. Tasmiṃ samantanāgamuddhanīlokanātho chabbaṇṇaraṃsinikaraṃ disi paggaranto bhikkhūhi so parivutto sarasāgarantu olokayaṃ ṭhitamakāsi anomavaṇṇano. Laṅkāvadūsumanakuṭakirīṭakūṭa sajjehi thagga-jinarājamaṇīvahanto icchitatthaṃ sivapadaṃ pattimanti loke tandāni vo bhajata sevita sabbakālaṃ. Divā vihāraṃ bhagavā sasaṅgho katvāna kasmiṃ pana kiñci kālaṃ. Mahī yamānesu sadevakesu tato gatoropahana ambarasmā. Tasmiṃ sasaṅgho muni dīghavapiyaṃ thūpāya ṭhāne paramāya bhūmiyaṃ garuṃ karonto janataṃ mahītale nirodhamāpajja nisīdi uttamo. Vihaṅgamānaṃ garuḍova majjhe migāna majjhe paramova sīho mahāyaso mārabalassa majjhe visārado vītabhayo nisīdi. Sabbantamadammohena nāḷāgiriṃ mahāgajaṃ vessantaro devadatta-mekhalā giribhūsaṅgajaṃ vivattamadavegena nāḷāgiriṃ karissaraṃ mettāsaddhānubhāvena sambuddho nimmadaṃ akā. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Iti tadubhayasenā ghaṭṭayaṃ aññamaññaṃ vividhavisamavācaṃ uggahiranti ramanti. Satataduritavelā khaggarāsī vahanti dusitalalitacittā yuddhasajjā hesuṃ. Iti muni Kakusandho dīpamāgamma mettaṃ bahuvidhajanasaṅghaṃ nibbutiṃ pāpuṇitvā tadahani sirисambodhi sākañca netvā nidheyya gaganamhā jambudīpāgacchi. Evampi Konāgamano munindo datvā bahunnaṃ phalamaggadānaṃ netvā tato dumbarabodhisākaṃ sopagamasi puna Jambudīpaṃ. Evampi Kassapajino varamaṇḍadīpaṃ pattupalaggaratano bahuno janassa datvāna ānīta taṃ vaṭabodhisākaṃ ropāpayitvā magamā puna Jambudīpaṃ. Pāroha danto Cittakuṭakumbho anekaso tattha virājamāno so nijjarāsāramadappavāho dhajo yathā hāti purādhipassa. Tasmiṃ samantanāgamuddhanīlokanātho chabbaṇṇaraṃsinikaraṃ disi paggaranto bhikkhūhi so parivuttho sarasāgaranto olokayaṃ ṭhitamakāsi anomavaṇṇano. Laṅkāvadūsumanakuṭakirīṭakūṭa sajjehi thagga-jinarājamaṇivahanto icchitatthaṃ sivapadaṃ paṭimaṃti loke taṃ dāni ho bhajata sevita sabbakālaṃ. Divāvihāraṃ bhagavā sasaṅgho katvāna kasmiṃ pana kiñci kālaṃ. Mahī yamānesu sadevakesu tato gatorodhaṇa ambarasmā. Tasmiṃ sasaṅgho muni Dīghavapiyaṃ thūpāya ṭhāne paramāya bhūmiyaṃ. Garuṃ karonto janataṃ mahītale nirodhamāpajja nisīdi uttamo. Vihaṅgamānaṃ garudova majjhe migāna majjhe paramova sīho. Mahāyaso mārabalassa majjhe visārado vītabhayo nisīdi. Sabbantamadammohena nāḷāgiriṃ mahāgajaṃ vessantaro devadattamekhalaṃ giribhūsaṅgajaṃ. Vivattamadavegena nāḷāgiriṃ karissaraṃ mettāsaddhānubhāvena sambuddho nimmadaṃ akā. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Iti tadubhayasenā ghaṭṭayaṃ aññamaññaṃ vividhavisamavācaṃ uggahirantī ramanti. Satataduritavelā khaggarāsī vahanti dusitalalitacittā yuddhasajjā hesuṃ. Iti muni Kakusandho dīpamāgamma mettaṃ bahuvidhajanasaṅghaṃ nibbutiṃ pāpuṇitvā tadahani sirīsambodhisākhaṃ ca netvā nidheyya gaganamhā jambudīpāgacchi. Evampi kho nāgamano munindo datvā bahunnaṃ phalamaggadānaṃ netvā tato dumbarabodhisākhaṃ sopagamāsi puna Jambudīpaṃ. Evampi Kassapa jino varamaṇḍadīpaṃ pattupalaggaratano bahuno janassa datvāna ānīta taṃ vata bodhisākaṃ rūpāpahitvā magamā puna Jambudīpaṃ. Pārohadanto Cittakuṭakumbho anekaso tattha virājamāno so nijjarāsāramadappavāho dhajo yathā hāti purādhipassa. Tasmiṃ samantanāgamuddhani lokanātho chabbaṇṇaraṃsinikkharaṃ disi paggaranto bhikkhūhi so parivutto sarasā garanto olokayaṃ ṭhitamakāsi anomavaṇṇano. Laṅkāvadūsumanakuṭakirīṭakūṭa sajjehi thagga-jinarājamaṇivahanto icchitatthaṃ sivapadaṃ paṭimaṃ tiloke taṃ dāni ho bhajata sevita sabbakālaṃ. Divā vihāraṃ bhagavā sasaṅgho katvāna kasmiṃ pana kiñci kālaṃ mahiyyamānesu sadevakesu tato gato rohaṇa-ambarasmā. Tasmiṃ sasaṅgho muni dīghavapiyaṃ thūpāya ṭhāne paramāya bhūmiyaṃ garuṃ karonto janataṃ mahītale nirodhamāpajja nisīdi uttamo. Vihaṅgamānaṃ garudova majjhe migāna majjhe paramova sīho mahāyaso mārabalassa majjhe visārado vītabhayo nisīdi. Sabbantamadammohena nāḷāgiriṃ mahāgajaṃ vessantaro devadatta-mekhalā giribhūsaṅgajaṃ vivattamadavegena nāḷāgiriṃ karissaraṃ mettāsaddhānubhāvena sambuddho nimmadaṃ akā. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu bhavantu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Iti tadubhayasenā ghaṭṭayaṃ aññamaññaṃ vividhavisamavācaṃ uggairanti ramanti. Satataduritavelā khaggarāsī vahanti dusitalalitaccittā yuddhasajjā esuṃ. Iti munikakusandho dīpamāgamma metaṃ bahuvidhajanasaṅghaṃ nibbutiṃ pāpuṇitvā tadahanisassirisamvodhi-sākañca netvā nidheyya gaganamhā jambudīpāgacchi. Evampi konāgamano munindo datvā bahunnaṃ phalamaggadānaṃ netvā tato dumbarabodhisākaṃ sopagamāsi puna jambudīpaṃ. Evampi kassapajino varamaṇḍadīpaṃ pattopalaggaratano bahuno janassa datvāna ānīta taṃ vaṭabodhisākaṃ ropāpayitvā magamā puna jambudīpaṃ. Pāroha danto citakūṭakumbho anekaso tattha virājamāno so nijjarāsāramadappavāho dhajo yathā hāti purādhipassa. Tasmiṃ samantanagamuddanīlokanātho chabbaṇṇaraṃsinikaraṃ disi paggaranto bhikkhūhi so parivutto sarasāgaranto olokayaṃ ṭhitamakāsi anomavaṇṇano. Laṅkāvadūsumanakuṭakirīṭakūṭa sajjehi tagga-jinarājamaṇīvahanto icchitatthaṃ sivapadaṃ pattimanti loke tandāni vo bhajata sevita sabbakālaṃ. Divā vihāraṃ bhagavā sasaṅgho katvāna kasmiṃ pana kiñci kālaṃ mahiyyamānesu sadevakesu tato gatorūhana ambarasmā. Tasmiṃ sasaṅgho munidīghāvāpiyaṃ thūpāya ṭhāne paramāya bhūmiyaṃ garuṃ karonto janataṃ mahītale nirodhamāpajja nisīdi uttamo. Vihaṅgamānaṃ garudova majjhe migāna majjhe paramova sīho mahāyaso mārabalassa majjhe visārado vītabhayo nisīdi. Sabbantamadammohena nāḷāgiriṃ mahāgajaṃ vessantaro devadattamekkhalā giribhūsaṅgajaṃ vivattamadavegena nāḷāgiriṃ karissaraṃ mettāsaddhānubhāvena sambuddho nimmadaṃ akā. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Iti tadubhayasenā ghaṭṭayaṃ aññamaññaṃ vividhavisamavācaṃ uggahiranti ramanti. Satataduritavelā khaggarāsī vahanti dusitalalitacittā yuddhasajjā hesuṃ. Iti muni Kakusandho dīpamāgamma mettaṃ bahuvidhajanasaṅghaṃ nibbutiṃ pāpuṇitvā tadahani sirисambodhi sākañca netvā nidheyya gaganamhā jambudīpāgacchi. Evampi Konāgamano munindo datvā bahunnaṃ phalamaggadānaṃ Netvā tato dumbarabodhisākaṃ sopāgamāsi puna Jambudīpaṃ. Evampi Kassapa-jino varamaṇḍadīpaṃ pattupālaggaratano bahuno janassa datvāna ānīta taṃ vaṭabodhisākaṃ ropāpayitvā magamā puna Jambudīpaṃ. Pāroha danto Ciṭṭakūṭakumbho anekaso tattha virājamāno so nijjarāsāramadappavāho dhajo yathā hāti purādhipassa. Tasmiṃ samantanaga-muddanīlo kanātho chabbaṇṇaraṃsinikaraṃ disi paggaranto bhikkhūhi so parivutto sarasā garanto olokayaṃ ṭhitamakāsi anomavaṇṇano. Laṅkāvadū-sumana-kūṭa-kirīṭakūṭa sajjehi thagga-jinarājamaṇīvahanto icchitatthaṃ sivapadaṃ pattimaṃ tiloke taṃ dāni vo bhajata sevita sabbakālaṃ. Divā vihāraṃ bhagavā sasaṅgho katvāna kasmiṃ pana kiñci kālaṃ. Mahī yamānesu sadevakesu tato gatoropahana ambarasmā. Tasmiṃ sasaṅgho muni dīghavapphi yaṃ thūpāya ṭhāne paramāya bhūmiyaṃ garuṃ karonto janataṃ mahītale nirodhamāpajja nisīdi uttamo. Vihaṅgamānaṃ garudova majjhe migāna majjhe paramova sīho mahāyaso mārabalassa majjhe visārado vītabhayo nisīdi. Sabbantamadammohena nāḷāgiriṃ mahāgajaṃ vessantaro devadatta-mekhalā giribhūsaṅgajaṃ vivaṭṭamadavegena nāḷāgiriṃ karissaraṃ mettāsaddhānubhāvena sambuddho nimmadaṃ akā. saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Iti tadubhayasenā ghaṭṭayaṃ aññamaññaṃ vividhavisamavācaṃ uggahirantī ramanti. Satataduritavelā khaggarāsī vahanti dusitalalitacittā yuddhasajjā esuṃ. Iti muni Kakusandho dīpamāgamma mettaṃ bahuvidhajanasaṅghaṃ nibbutiṃ pāpuṇitvā tadahani sirīsambodhisākhaṃ ca netvā nidheyya gaganamhā jambudīpāgacchi. Evampi Koṇāgamano munindo datvā bahunnaṃ phalamaggadānaṃ netvā tato dumbarabodhisākhaṃ sopāgamāsi puna Jambudīpaṃ. Evampi Kassapajino varamaṇḍadīpaṃ pattupalaggaratano bahuno janassa datvāna ānīta taṃ vaṭabodhisākhaṃ ropāpayitvā magamā puna Jambudīpaṃ. Pāroha danto Cittakuṭakumbho anekaso tattha virājamāno so nijjarāsāramadappavāho dhajo yathā hāti purādhipassa. Tasmiṃ samantanāgamuddhanīlokanātho chabbaṇṇaraṃsinikkharaṃ disi paggaranto bhikkhūhi so parivutto sarasā garanto olokayaṃ ṭhitamakāsi anomavaṇṇano. Laṅkāvadūsumanakuṭakirīṭakūṭa sajjehi thagga jinarājamaṇivahanto icchitatthaṃ sivapadaṃ paṭimaṃ tiloke Citandāni ho bhajatha sevita sabbakālaṃ. Divā vihāraṃ bhagavā sasaṅgho katvāna kasmiṃ pana kiñci kālaṃ. Mahī yamānesu sadevakesu tato gatorodhaṇa ambarasmā. Tasmiṃ sasaṅgho munidīghāvāpiyaṃ thūpāya ṭhāne paramāya bhūmiyaṃ. Garuṃ karonto janataṃ mahītale nirodhamāpajja nisīdi uttamo. Vihaṅgamānaṃ garudova majjhe migāna majjhe paramova sīho. Mahāyaso mārabalassa majjhe visārado vītabhayo nisīdi. Sabbantamadammohena nāḷāgiriṃ mahāgajaṃ vessantaro devadatta mekhalā giribhūsaṅgajaṃ. Vivattamadavegena nāḷāgiriṃ karissaraṃ mettāsaddhānubhāvena sambuddho nimmadaṃ akā. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te.